IMpuma Koloni ityebile imbali, yavelisa iinkokheli ezihlonishwa ihlabathi lonke ezifana notata uNelson Mandela, uWinnie Madikizela Mandela, uWalter Sisulu, Chris Hani, Oliver Tambo, Steve Biko noRobert Sobukwe. Abadlali nabavelisi bemiboniso bhanyabhanya balibona eli phondo njengelizele imbali engabaliswayo. Kungoku nje bafuna ukuvelisa izakhono zabadlali beqonga kunye nabenzi bemiboniso bhanyabhanya abaphuma ezilalini. UJet Novuka ungumdlali weqonga kwiinkqubo zikamabonakude okwayinzalelwane yaseMthatha, uthi bagotywa bebatsha, kuyiyo loo nto befuna ukutshiya umzila xa belahla phantsi kweli candelo. Wasayinto kulutsha lwalapha maluze yindawo yabo lena, mabasi-own esi space ukuze bafumane amathuba. Masisuke as abantu abamnyama kulaa ngqondo yokuqashwa. Abo basaze ngobuso ezweni kweli candelo bathi banethemba lokuba bazawufumana ulwazi kule festival. Into endizoyifunda kule festival, ndicinga uba inkulu kakhulu, ngoba nam ndingumntu ofuna ukungena apha kwi-film industry, ngoba bendifundela yona apha kwisikolo sefilimu, bendifundela yona. Le festival izawuqhuba eNelson Mandela Museum eMthatha kude kube ngeCawa. NdinguNkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.